Well, tak usin nawa si ulla korsiutit. Sjuku pop sit konflikt is kiselu imu itu litri. Ti usallu. Inditok kanom mita takua aki rapet. Prosini mita kua bisi aput. Kanok ukua aki rapet. Ata timortillu. Ata timortillu ta. Dus dan de saus, ik kusje tassi. Die bedoel maar met kassas in neus. Ik heb een naam in de zus, als je het erop is, ik heb een jaart. Dus. Ik heb een kusan jaart. Nu net in de zak iets in de rap doet, zo mee vinden, zo mee vinden, een zingen met kiezen noemen. Ja, proost in hem noemen. Noemen. Ik hier. Dan ga je ouwen. Dus dan zie je het zo. Dat is zo, als je het bij jou was. Ik heb het naast een nut. Ik heb nog een tas kapper in de kerk. Ik heb nog 14 van mijn films. Ik heb nog 14 van mijn films. Lillu. Dat is 43. Dat is een kort ook. Ik heb nog een paar uur niet. Ik heb nog 142,50. Okay. Dermed er det, at det er sødt i et sart op. Sten, at der er så arslen i bogen i nabok. Er det gør syv så, syv mok, vidt du, syv sart op. Op, du slisser en amme. Den makke mig, er giv sødt. Det er snemme syvende ord, ja. Stine, det går jeg ligesom et bjerg op. Den magtede mig over 109 for 95 øre. 109 for 95. Ved du? Hvad er sin nogen af den? Så jeg er 70 kroner. Er sådan noget, når jeg er ved du? Ved du, der er mig lidt sådan. Kan I nogen op på sit bog, der er den magtede mig? Og kunne jeg kvikle mig? Og slag godt sige, at jeg kan rappe på 87. 50. Der er meget flin, når det kan søge op på ingen nær der på. Der er meget mye, man ikke kunne. Når det gik op på, er så du nært. Ja, der er meget på, så jeg går sig bedre til, at man ikke kunne. Uslå går sig ud til middag, kan nok. Nu er det ikke rappet, det sprøves ind i mig. Det er nip, det er jo nødt, så jeg går sig ud til bedre slut. Det kan sådan noget, at sige ingen dødt, det er i fjern. Bundet, lorpak, der er vel jo gode salationer på, rettler sig ud til sæt. Sige ud i jer. Når du sætter an. Nu er det tændende med dig, at du går skakse ud dit. Rettler du, at du kan gøre mig rette på et frokost. Der er gode, kan nok ikke rappe med dig. Kan sætte disse billeder søge på et. Stine, er en af jer sådan en kasser på, er du. Det er bare ingen til mig at kasse ingen med dig. Nu er det tændende, at der er gode prøvdende med. Der er gode, kan jeg gøre. Op. Kan nok uden nu, hvor jeg så ret ud dit. Ved du, 97 kroner. 100 kroninger er ikke. Det er 97 rummer. Må på sit bog. Er det ikke så rent om, når det gør søs, hun ikke er med. Når du ikke så gør. Op, Stine. 143 kroner. Der går for sin nogle art logik. Så jeg får 95. Så hun 95 længe ud dræt dag. Kan sige til hjertet, når det er nok til. Så må han 144 kroner. Det er sådan en ting i mig, at om der ret dårlig søger, om der går kanonerne. I som er ret til tænder mig, nu er der svært med ret til tænder. Sæt dig på tænder op, akkurat i dag, nu er vi med simpelt. 100 kroner, jeg kan sige, at jeg kan sige, at jeg kan sige, at 99 kroner, 95, jeg kan ikke nås op. Jeg synes, at du har godt der, i dag. Ja. Ja, der er meget lidt lønne, Stine, kan jeg nå op, det er simpelthen. Nu er det tænder, og så går jeg ud til min uge. 153 kroner. 50. Der er meget lidt lønne, Stine, meget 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 lønne, St
Der var du, der går bjergen ud, den magte mig. Quickly mig. Og når mig der, er givet receptet. Quickly. Det sagde jeg tænker, du sagde ikke tog quickly. I du er mig. Quickly, ni var nærende god. Ja, den magte mig, når jeg var ret andre god. Quickly. Den magte mig, hvis jeg nærfølgende mig, at give sig noget, jeg lægger i vejen. Jeg kan give noget på jer, unge der. Når du ikke ser vinde, der er ikke et dårs op. Har vi nok så meget quickly rent deres arbejde? Quickly? Quickly. Det stiger godt, jeg synes på i år. Quickly mig op. 87 kroner ret bødt. Der er jo vidt du. Så er det min. Ikke sit til noen nøjsen, men du kan bare. 97. 97. Nu er det 73, siger du. Et nogen tre eller fire sådan sager. Nej, men okay. Jeg mener, bare i natten kan man ikke. Der er meget lidt. Den magt med at give sig op, det sag 122,50. Der er meget lidt lidt. Ved du på ingen af dem så meget lidt, der man vil nælge op på tutu. Man er kun så så korsjuret, der er nu korsjuret. Det er nip, jeg bruger jo nip. Det som det sådan i dag på unum kigger sin nogle af du kunne i nu slå dig sin næse ud. Det ser du på den nærmere en kilo op. Det ser du med man kunne ud Quality Street. Men det ser ud af en nip, man så tager slå. Der er jo uani. Når det sætter du en sort dag, når det siger det sæt, marsluk. Kan det slå et stik i tidsamme. Der er jo under akkurat. Den er så sidder jeg så i nede i tre singer, der var nattiet, amel salat i lieset. Jeg bruger gulde salat. Takko, hun nu går sig ud dit. Brug sin imi, nu nattin imi, man in ummi. Kom hun rassom med sumi, sig lars svarm med sin. Kan ommi der ikke rappet. Kisit i putt. 85 gange 95. 85 kroner. 2 gange 94. 1995 Stinip i Norpa, 274 kroner. Vidt du med dig nok, kan sige tit, nu er det sådan, at du skal Norpa. Vidt du, ja. Det ser du 460 kroner, sådan 460 kroner. Det er mamma kunne jo da, at jeg tror ikke kunne, at jeg tror ikke kunne. Det er svært, det er ret. Det er du med sig nip. Okay, ja, ja. Stine 274 kroner, jeg gik ikke noget mappe. Kan sige, det sagde vi. Nej, det er nej, så skal jeg nå op og se, hvor godt man kan ud til dig. Når du næste kun har kigget, at hvis du tager dig som op den, hvis du tager dig som op. Kan du se, at det er noget til mig, prøve at se mig, kan lade sådan noget, der kunne jeg godt bjerg på, at jeg kan rappe 598 kroner. Det er det. Der er meget fordi. Vet du, penge så har på sten i Maslohat. Det er så, når du har til sin navn, at du har til sig simissandet. Jeg har til ham med, du ser i Maslohat, men kan tage mig på et Maslundik. Jeg går så gav mig på, hvis jeg ikke er der var det jo godt bedt, og nu går det ud. Quickly me. Resten af den anden. Danskernes land. Kan om mig der, når jeg rette bad. Jeg kan sætte sig med, når jeg ringer. Med mange arme der. Så man må gøre sig, der går ikke ikke nå op den makken. Så der er en lille. Så du i put, Stine bliver oppe sit bog. Stine i lille, går jeg nærmere lille. 314. 75 øre gamme. Vidt du du, det er 400 kroner 25. Slippe. Ja. Så hun er 400. Så må vi sin hjerte, den makker vi.
Inoringinnersiortarak. Nitsu. Ten makkim tan neiwaqaassaam. Immaat unamminarnerugami akki quickly musanilliullu. Quick. Nitsu vakaallun ajoramila. Stini. Soona soornoi. Tes Nelua appasippallaarnersi ilimaisinnaawa massa kisitsistaam qaffisadertiiso imma qaffisin norisinnaagunaaluar kisiinni Denmarkki meqqamaniartaraq neqit akikinnerusartut taawalu aamma naatsitat uineqqar naatsitaqaaluppo taamaattum akia appasinnerutingaatsiarparma taamaalilluni Denmarkki aki ukorpiat Inuustissat, inuustissangin narusullu, 340 krona haltas. Tämä on maailma, Suni. Siinä pingan suorattu. Suni, näille kersuusok on pingan suorattu vittu. Uuden minä olet tullut siihen nyt ikässä ajatta. Uuden minarat appat, tänne kuterutsarsima opput, inuunak. No lasuet sinne inuujakat siit, esiingit sut immikku tamammik, älytornattumik, ille kokahtaput, mekkua kinarsuva lasima vuut, vuut, sungi yusema set sinne, et ässään arvussu sinne näisu. Kuterutatak, kuterutakattu sisämä apput, inuunammut, ettuumaisu tarattut. Siutlammisli, semmissa apput, kuisinnak. Kuisittino, kuisinno. Blackfeet, kallunäytyt sortlu Swordfoods Indiana genetemi, eli Blackfoot, kallunäytyt Swordfoods Indiana genetemi, uissäämilu, avan näytungain inupput, nähkua katsikinnullu sisämänut, avissimallutik. Ätätit uissäämi, sinnerilu, pingasut genetemi. Adokkullu imadoppu. Atsiigaangamik, kuisittigaangamik. Suup, tungaanjununa, näilungi jassuk, kivit tappaat. Ä, oppiup tungaanut. B, kussuit tungaanut. C, sekangup tungaanut. D, avennäätä tungaanut. Vitsus. Kojapa, sekangup tungaanut. Sekangup tungaanut. Sok sekangup tungaanut. Sekangup tungaanut. Sekangup tungaanut. Inuunammik tunniussisummat tämän melkojappaa sekuntungan säämisessä. Jää! Vittupä jummiuna. Tässä tämä mailtut puhungit raffalampatit sisämaa raavit stiin suti pingas vahto. Vittu ahlennik avenassaamuut. Uau, nelusetsin idokkutokakappaat. Tässä idokkutokakappuut solsakina nuigaanget, sakinniattappuut, aam sakinitahrikkaanget, sakininiusluakkojattattappuut tässä. Inuugami sakina? Naam, kisi, et sakini inuunam tunniussi suuam, tämäam ukio taasuu etänittaam, tämäam sellun sakina kaamanommik, inuunammik. Tunniusis perukkaan, inuunapput taasisapput. Tämä ettei missä kino, pingaotsilla uussuu inuukkoon. Äsäkkut, ässään ei ole aamme ullukkut, täällä ukiukkut, unnuikkut. Tämä sitten inuunaptaan, pingaotsilla mättuu, missä uussuu, aivan naasuun. Missä kino kannattaa sappisi aivan suomioon? Hekino. Hekino. Tässä inuunaptaan issi puhullu, mumisinnaani, amaslinatsi uukaitsit. Sol siumut hiumut. Tämä on hiumut. Tämä on sol simon himon. Stiini. Hitiini. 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 Tämä on oppi maailma. Ja niin, tässä on tappiin. Siusin nousu tänne. Tässä on semmoisa aini kuvaakin siihen ussunmäkkönen näin piffissäänkin. Stiini. Tätä sinä näytä, että johto pelannaisi. Protiosarjoit, niin pitäisi ottaa sille. Ilissimi, nuu, me ahtelen, ilo kohdappisi. Se kuitenkin tunget sille.
Kartuan, Tiumia, Tiki Maluni, Nessetakat. Tamina, il est morceau, non? Tamaltini, c'est une payouk, c'est un marbre, c'est un marbre, c'est un marbre, Ich habe es ikitierus. Ja, ne, ne Lords Harpung am, ist im Mister noch Eurotrammet, das ist mir, System Eurotrammet, ist im Mister zu Dingen, ich sehe durch Lene, Marloria Mick, ist im Mister zu Tim Arbut, ich sag sie der Satte dem. Ab, da war, mir sehr gut und im Minut, sie mal und gut, sie sind mal nuss out. Aber gut, sie sind mal nuss out, dann du, als Rapport. Kuda kuda kasun ilmu, lumi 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 kecinnok. Japan, Japan ini mungkin anak tay kecik takut, itu kucik meris sulit, kini mukioli atau flu kagut meris, kini cik kali pas sulit. So orang ini angkut tay, amat senang sulit. Kita mewujud, biki takut, habis terasik, desi taksi terasik sulit. Kecik kanga minguna, suna kuja sehati tut atau tak. Angustas. Ab, disko kula. B, ada anak dasa. Ya, beri mewut anak dasa. B, ciliut. C, panak. D, buyuliut. Jadi ni tak sokai sakit pasut. D, buyuliut. Sok ten. Isma pun ten. Ima ufpi ususau nado. Kesian ikut cina. Atu garis awisugan. Maluin ya tak? Siapa ni mungkin? Ya, nelayan kaptu nas tili atas semena semaluin puyuliun mik. Tegoin atas semena. Tama tama kasar lah. Betul. Wan, angut amnes pinerit itu am pasingin nak. Jus am atas tu timi. Kita ni, itu masih na pos tini kapa, esel puyuliun. Marcel Singh pour Julio dan atau terpakat anda engkau tahu, ida. Ida ni, si ni, bersuara, kasih maaf posit, amis bersuara sini, kasih maaf kerja itu. Tapi se, nolau sih, no, amsul ayo alwat tu mik esemis, ayo tanda bersuara jelo esemis terasa nengil. Allah si, ya peni miniku ah. So, ya peni miniku. Ya peni miu sorotin niku it. So, kongo itu cipta apa tu? Tesner ni ada film ini usah nahu sahaja so di sana ni ko, tamat akan ni tahu so ni ko. Okasi bila kena ni ko? Okasi asal dari ni lek. Kau ni apa tapet? Hai. Nak apa tapet? Ah, ini siapa nama ni ko? Nama kita kini napa kasar kasar om tahu tes kateng macam ni, korea ini ni ada ni ko, tu saya kata ni ko kena pisu sekarang nasib. No korea, beli su korea. Su korea. No korea, macam ni, ini ni asmi sebab. Tesen malu ni apa sud, nama ini asmi sungguhan ini ni ada lewasan kena betok kano sunut. Ataqinna atuutii nersoq tassan kulturim u kulturi toqqatsinniinniqoq suli atugaasorussuum maluiniarpaagu angalluinnerp taamaalta qonti tulliaanut ingallaqqariarutta Unuk mandelu, unem menak, unem asalkan ini kini ulsok, ingat sesi sahput, tersebut ilisi, inovasi sesi politik sembis sahput. Tengen nasi. Cukup sama menun. Mata orang exporting alt. Politik kipsi lasu, anu tunggu sunik ilisi, anu mesin dah sunik mesek sembis sahut. Unem tarsokan itu sesi siusliu, ilu tinggi bau tu sesi ada pada fikir atau suasin nawa. أبقى كل شيء الثق دانا إيمانك نبقى بق
Tässä torsikkaanissa sinne pierasimus vittu, ima tuon alamnoilla, kikkut, folkitsingi, mutta keläsini siuttaa sieltä, kyllä sohtien oppet, A. Lars Emil Johansson, M. Moses Olsen, B. Ahu Lyngen, Frederik Dagleit, Frederik Lyngen, M. Lucy, Jørgen Hertling, Knu Hertling, du, D. Otto Stenholt, M. B. Danielsen. Vittus. Ahu Lyngen, der var du Frederik Lyngen. Det er unge dit. Det er unge dit. Det stakker. I deres opting og kratte, der kommer jo ikke 1953. Der må du kratte, jeg vidt. Ab. Ab. Der med den her, i måske løn op på, det er kun lykke til Frederik Lykke. Ab. Der vil jeg bruge det her. Hvis jeg må bruge en tur selv. Jeg er ikke bort, det er sådan, at jeg starter, fordi jeg kunne sådan nok ikke bruge en bruger, der er givet op. Ved du, det er meget på dit spilsvaret. Det er lidt spilsvaret, Stine. Der må mig 5-5. Jeg vil godt tilsige til dit papun. Kina, når jeg lægger sig ud, siger du, at det er sådan nok rejse, hva? A. Vitus Røyagitok. B. Sten Lynger. C. Hans Jukko Nuesen. D. Niels Blato. Stine. Det er så meget punkt, at man ser, at vi vil så se, at man kan se, om der var C. Knud Plato, siger du til sidst. Nej, men A. A. Det skulle jeg ikke så. Biokuppet. Det er simpelthen. Kender biokuppet, siger du ikke A, B, C, Lund, D, Lund. Når den natter jo som så er det min biokut sætet så er det der er min biokut i siger næm i der er bekudan i man nægt så som ikke når det kører så angunier kastet suri sabut der i man bekudan det kører så der er sådan sæt kaffe sin nappam angunier kastet på der med dem sælgesung Nachesu. Jeg vil slå en oppe, der måske bruge en nappe. Der måske bruge en nappe, at på grund under sætter det der er oppe. Et mål. Jeg vil på sin sit trus. Åh, kan jeg ikke? Woo. På grund til det jeg slår ind i det. Den ilmo sala apse kotusin naokki sen sokotisengilas oqaluttuami nulet oqaluttuasaanaan massa ikassaasaanga sisiviuni ataatsimersuarnarmi 1970mi peqataasut ilaat qallunaaq sumi inungorsimaneq ataqqutaatillu akissaasersuinermi ilusilersuusoq bogen sposerop qanoq oqarpa a kelaallit nunaat tan makkiulissaaq b Kalaallit nunaat danskinik aqunneqartuassaaq C. Kalaallit oqaasi ajoqutaannaapput atorunnaarlik D. Kalaallit nunaat qallunaangersagaali Stilunga D. Kalaallit nunaat qallunaangersagaali Atassut politikia ila atassut imat Naamersluunna Qanga idumarpo Atassutaanna oqaluttuasaanermik imma ataaveqartumik suleqatiinnissamik ataaveqartor politikik aqeqqatsinnit atorlun atornerlunneqartorpartaamat niparartinniarlu kisia taammaangina is ayugulaq ismankerfiu sitaa am eqqunngilaq maavittu torrallaasinnaa torserriarluni kalaallu nunaat torsilaart bi bi kalaallu nunaat danskinit aqunneqartuassaa Danskit nu når jeg tager en nummer og kasser det, det snit du bare ikke så. Det små en spørgsmål op der men ikke godt. Jørgen Fleischer ikke godt. Og jeg sidder så også op på sidste juni. Kan man slå en nappe? Det mener. Så når det er fint, går så at du kommer til at beslå. Og jeg siger mig, det skal jeg sige. Og jeg siger, at jeg går til at nappe. Det er ondt. Der er dermed ikke du nisipper.
qanna qayaranguaq ameqanngitsu tassau kalaaleq taamaappo namminer oqaasaqanngitsu ap ayulaq qanormi ilisseqqarsarpist massakkut taamatut saqqumisuqaarluarpat qanoqqisuqaarsaaluarpis vittu illi sakkortoruissuum tukemmersussaaluarpu illiassaaluarpit misigissut sakkortuut qaffakaassaaluarpu Smartphone-tänne, että kun sinne kasvamassa ei fiarsi kajak, emme tarkennut sotaan, että kun sinne se ei luo ipput, joka sinne on. Pysy tielu okat, että kinäisyys opput, ilätsi tunne vissikki miu, että kun sinne on pingaavutsa katto, tänne kymmenne kasvamme näin. Kultsoim suli akattu, että sen akkutiset pingaattoruissuot isi juomni kuulta. Tässäjottut, nipilasottatut, filmiliottut. Teillä se vikit sumik minuutsit mahtingan taaput. Tässä on se maapumpin autsalla tässä sellua. Tämä on kajak, että on rasmis esoruisu ja tohkappo. Tässä on myös vissa rengillä ungoa, näillä kersuusok, niin et sattul tämä rappu. Apekut on nyt mennä kiinnostak, Aliengi suus sallu massakkutikinnariartiu tassani video mik tekusassiaq sorsunnersuup nalaan kalaallit danskini qanoq naqisimiannaqartiinaat uani filmimi takussaarput video isinnarniarsiuk sorsunnersuup nalaani nunarpu pillugu inuusuttut aqornanni isummersorneq erseqqinnerusoq nuummi pilerpoq Isummat saqqummiussuunneqarput peqatigiiffik nunattaqitornae 1943mi aqhulingimit aallarnerneqartoq aqqutigalugu. Siuneqtariva inuusuttut aqornanni eqersaanissaq qaammaasaqernerulernissarlu inuusuttuniillu ilassilluarneqarpoq. Ima ilassilluarneqartigaaq qullersat aqornanni toqqissisimanngisutaalerluni tikilluaqqusaananilu apeqqut imaalerpo aggulyung 1934mi uani pisimassumi kalaaliumnerminik pingaartitsimmat nuummit sumut nuutinneqarpa aas taqlaan a sisimiyut bi manitso si asiat de ilulissat vittu asiat so asiat Tässä oqqaamani yaakku seminaarium ilinniartitsuulluni avannaani seminaariaasimassoq nuutsitaasoq istamanna aamma ilumorluinnerpo Tässä une uani videomi takusassinni qutsavisseqarput tassa tuvarneqqussing uulsin qaannat alunguanni dokumentaariumin ilamerna takuarput aap taamaalilluni vittu unnuk manna ayuaroq arfineq marluaramis tinluungula arfinileqartoq vittu bitluat majorti vittu ассоруссуаниттааллар нилтааллатит qalipaatigippут витту укуа нигаасат эққуккатит суумманна туниссутигиссамар сумуммаа киккуннаммаа туниссутигиссамаратит апериларлаккуна аллаффин нассарсиннаво нассарусуккук гися оқалоқатииларумарпак наариарпа аторсиннаво тайнгэ ассилисиннаассуутсуу имаат кату эққаанингаани сиенни имма туллиссаанут атоққиттусаассагак сувикитсунгууссу алингаастаак 5000 суматуссамарпит тамаани илақутариннут меэққануллу сулиниарфик ивар тассани алингаасилиффиорусуппаа тааннааммат илақутариннут меэрартааяарпаллаа нуттаули илақутарит аёрнарторсилортут орниллугит сулиниарфиумма налунгилара илақутариппассуи тассани илорхаап тунгаану саатинниарлуит суллиннеқартут таамааттуми кайумиссаасернеқарнissaа писсуиссумисоортут исигиакку иваа анигаасилиффиорусуппа уннукмана иваасоқ фитсус қояакитсоқ наалаккерсуисоқ
tak pattaniarsiuk a poenarso ilis ampattalluarsi ersa attallusil pigassi amma stin lynge inassiarnulaartaq kisel oqaarnitto fitsuqiaqkituqianarsoq unaminissinnu innersumut naak issimmissertut ангуссинаан килуарту киса ассиммассан унингаммат синаами къасситтисутигиларсиннава тас туллиани ассиммиссиккут унамиситтагассал унамиситтисагат тамарлориаммит тассалу эққуисут марлук макиккумаарпуут туллиани утоққаттисутигиарпут ассиммиссит аёқутеқармата уннумат қуинаарсуақ амма фейсбуккерпут алаққарсиннаварси тассанул ассингитсуник периарфисеқарпоқ имминут ниттарсаақкусуккусси пуларусуккусси малунсулиффеқарфисси ниттарсаақкусуккуссиук маан пуларсиннаавус унаммиллусилу Tämä ei ole ollut amma unnuk mennä, mä en näin niitä, kun ei lisää uuttamassa unnusi osuasi. Ei, ei.